Karbi Rong Asar Amei Tiripi lapen Nihang Lijang kedo-an Longri Amei havar amei chingrumsi solar project aputhak Long Kathar Rong Asar ahem pherangke amei kangni. Patumi niphai 14 arni Vosik achiklo number 21 Borjan constituency angkang Long Kathar Binod Kathar arong asar ahem along Karbi Rong Asar Amei Tiripi lapen Nihang Lijang Longri Amei havar amei kedo-an Borjan havar amei kachephapon ateng patumi solar project keparlo an ahokpet Borjan kesung alam kachini pameji aphan nanghumrisi ahokpet alamthe chiniponlo. Lapen laso aputhak Long Kathar Binod Kathar arong asar ahem alongsi chingvai chingsai amei padoponlo. Lapen pherangke amei tame ingniponlo. Labangso abirta nelitum Borjan News Fast apherangke Harsing Teron pen birta nangpale. Labangso kachopha pen nangkahumri along ketheklong ahoklo kechokche ke Karbi methang atum along ta dolo. Aphrang phusar phisar atum longle kachoraikom thekthe ajok non ovimi ahut kesung kedo nanglo pusi chingvai chingsai ahut lamthe paklang. Lasonsi Karbi Anglong lapen Nagaland adui ahoi along ke Karbi arong ke avepin asonsi do. Anchot kali, non ke Dillai ahavar keparlo 10 mile along anta Naga atum pen longle alam kekeklang dolo. Lasonsi Upper Hatoka, Karagaon, Balijan, Long Kathar pen chenglok penang an Naga atum pen longle alam ke dolo. Lapen rong setame dolo. Lasi solar project le bibelo pusita Naga atum pen ke chepajok thekthelo pusi rong asar atum pen solar project aputhak ke chedondun pame pusi mei along lamthe chepaklang ponlo. Lapen Tiripi atum tame solar project bibelo pusita border ari an ke Naga atum aphan akesung ke dolo. Lapen solar project le binangji pusita methang longle ke dunpo pusi matha hini dokok. Seta chingvai pate ponsi ajat seta Karbi Anglong Autonomous Council pen chingkidam nang pusi chingvai ponlo. Kadokave solangdo arat nangtum a channel kelang kadokave solangdo Karbi arat aphanta kardom pajirlo lapen ke nanglitum labangso nangke abutung nangtum dak nelitum along nangtum dithek apot pen labangso alam pachethak thekji apot aphan nangtum aphan suri pachuru pilo. Lasi pini nelitum ladak nangkehumri nangkok alamthe ke lapen. Arong. Ladak Hotpoti Long Kathar arong itum nangkehumri nangkok alam. Borjan. Ladak border, Borjan. Borjan ahavar lo. So, solar project aputhak dak arong arat nang rong kora kethom labangso arat aphan a-comment nang en nangji mate nang labangso aputhak nelitum aphan nang inquiry nangkok dak nelitum channel committee pen nelitum labangso project aputhak pen nelitum labang kora kethom arat atum pen pini chetong arong atum pen chetongsi pini lam chethan longlo, chingki longlo, ladak rong kora thom arat mate arong asar atum pen thangnat alam avelo ladak solar project kebiji pu aputhak abangke. Lapen komane rat chari asong atum ladak kapasiksak dunji pu abangke lake chokche daji ladak arong arat akesung mate akeboi aputhak alam abangke lake arlo si chethan lelo lahai aputhak alam abangke lasi pini rong kora throksi arat akesung kejok kejokji pu abangke aputhak atovar lo. Solar project kebiji aputhak anta lo lasi nelitum channel committee aphan nang hang lo nelitum pini inquiry lo pini longlo. Lasi labangso solar project abangke pini le bive pabivekji pu nelitum channel committee Karbi Rong Asar Amei ahin pen ta nelitum chedondunlo. Neli ahin pen keningje ke la. To aphrangsi pherangke akorte aphan kardom pajirlo. Lasi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen pini dak Long Kathar arong along Borjan non solar project kebiji aputhak ningkan hini kethom bak dolo, laso aputhak huri o huri sai dolo. Yo office tame nelitum Karbi Rong Asar Amei pen ke nelitum thangnat kacherapdun ta avepin lang, lamthe sinat ta kaningje avepin lang. Te office tame non malom juri sai lam chepar pangja lahaihui aputhak kedo karjulong pen dak Borjan ahavar rong asar atum pen lapen ke solar project keparlo atum an arong rong 23 atum aputhak pini lam chepachoi nangpo alamthe itum humri vanglo. Lasi nelitum dak kahumri ketheklong ateng pen arong adon aphai labangke don 400 ra, don 500 bak deji, lakh hemchet pen, lapen ke don aphai, monit aphai pen ke 700 bak doji. Lasi la solar keparlo pon alanglitum arong pen tan kepon. Laso alongle along nelitum langdamlo. Sitame ladak mo aphi keche kebe atum pen longle kacherai komji avarsai abang asap o katikup doji, lasi nelitum ta inquiry lo, ahokpet theklonglo, lasi dak alongle kacherai komji aphan pulo tangte isi nangli pen neli jongjong pen un-edetji, sorkar pen jongsi kacherap do lapen ke ako sorkar pen jongsi protection pide pulote mo kevang julang Karbi atum aphan asap o ketora doji pu nelitum pini dak komri pen ke thek ponlonglo. Lasi pini laso dak solar aputhak abangke nelitum ahin pen, rong asar ahin pen, Karbi rong asar ahin pen abangke thangnat sitame nelitum akimi akhingno puta non mathe nonde. Kevoiphit sitame mo aphi kevang julang pen longle kangraiji abangsi ilitum ketheklong ke-ong. Lapen ke laso solar aputhak along abangke mapak asong sitame je politics pathu-edet ason te meji, athe ladak solar aputhak ako jongsi sorkar pen ma opposition atum pen sitame laso aputhak puthot ako chingvai thura, akimi akhingno laso aputhak ingsir thura isi chingvai pen te meji masi matha. Bang sarpo alamthe do, aphi rui ta thithe nangji, lapen ke akai bong ta lokle nangji pu asar alamthe do. Ahut pen pulo tangte akai bong lokle nangji, aphi rui the nangji puson do. Lasi nelitum pini ladak Karbi Rong Asar Amei pen, Central Committee pen nangkehumri kevang alamthe ke lalo, je ladak kedo arat atum tame mesen be-et pen mo kevang julang sitame thang arleng hian patangte monit hian angbong sitame thang akesung keboi avedetji aphan alanglitum kematha pen dak nelitum abangke solar ke bipon vekpo pusi alanglitum la rong 23 arat ke pini alanglitum ridak nangchipidunlong nelitum aphanta, lapen laso aputhak asong asor atum aphan tame un-an ke nangcherap nangchitudun tha pusi alanglitum tame nelitum aphan lam nangchedingridun. Lasi nelitum abang Karbi Rong Asar Amei pen abangke nelitum pini dak kevang pen ketheklong abangke la nelitum media athengno lo, lo paklang do-iklo. La rong 23 arong asar atum pini la anong bom abang ko-anlo chetong pini? Ha? Rong asar nu det pu mekar atum nangdun he. 20 lo chetong. 20 abang chetongdun na. Seta labang ke ridak lang atum chipitanglo pusi nelitum aphan nangpachini. Sitame dak ke sorkar ahin pen kali pulote labangso dak arat akesung pajok un-elo. Pusi mo aphi kemesenji aphan abangsi CEM along pen sitame nelitum chingki dampo, alangli ahin pen akimi atovar ansose kepachok keme kechokji aphan nelitum kachingvai damji aphansi isi a-team nelitum selamlo. Pini nanglitum kachingvai pen kacheparai ason dothulang ma? Kacheparai alamthe ke lailo, nelitum ladak rat atum aphan nangchiningri ateng pen sorkar along pen sitame isi chokche pule jong kepehengno, kechok ya bidi ta ingvai nang, pen dak kedo amekar atum arat atum arong aso aphanta pidet pen mo aphi alangtum aphan joi kejoi vangji aphan laso alamthe nelitum ingsir ponsi hala sorkar asor council asor aphanta nelitum laso aputhak memorandum isap pidam thuji pusi nelitum pini dak parai dak asar chetong pen.